Merhaba sevgili dostlar. Bugün gene Fevzi Paşa'dayız. Bugün zamanımızın çoğunu Fevzi Paşa'da ayırdık. Fevzi Paşa'da bugün sizlere 250 metrekare arsa içerisinde 3 oda, 1 salon, açık mutfak, şömineli, özel otoparklı güzel bir villa sunumu için geldim. Sinan kardeşim şu anda dış cephesini gösteriyor. Hakikaten mükemmel bir işçilikle yapılmış. Biz şu anda yaya giriş kapısından gireceğiz. Otoparkı da size göstereceğim. Gerçekten güzel bir lokasyonda, denize sadece ve sadece 250 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Giriş kapıdan içeri girdiğimizde ön tarafta, yani salondan 2 tane çıkışımız var gördüğünüz gibi. Güzel bir veranda alanımız var. Ben şöyle veranda alanından gidip size otoparkı da göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. 250 metrekare arsa içerisinde 3 oda, 1 salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, özel otoparklı, gördüğünüz üzere güzel bir otomatik kapımız var. Otopark giriş alanımız. Arabamızı direkt bahçemize koyacağız. Tabi peyzaj çalışması yapılmamış. Burada gördüğünüz gibi hemen toprak düzeltilmiş. Burada siz istediğiniz şekilde bahçeyi değerlendirebilirsiniz. Teletuvar kısmını da karo taşlarından döşetilmiş geniş bir bahçeye sahibiz. Tabi granli boya kullanılmış, dekoratif sıva kullanılmış, ses ısı yalıtımlı dalmaçya malzeme dediğimiz malzemelerle, köpük malzemelerle ses ısı yalıtımı yapılmış. Hemen tekrar giriş kapısına geldiğimizde komşuyla aramızda da çim çitlerinden izole edilmiş. Hemen giriş kapımızın önündeyiz. Giriş kapının önünde baktığımızda birinci katı komple gördüğünüz gibi antresit taşlarla, doğal taşlarla yapılmış 20 santim yükseklikte bir sağlık alanımız oluyor. Çelik kapıdan girdiğimizde hemen önümüze bir vestiyer alanımız var. Yani elbise asmak için ayakkabılık yerleri, çok amaçlı, çok kullanışlı bir dolabımız var. Sinan kardeşimi içeri davet ediyorum. Hemen içeriye geldiğinde koridor kısmımız var. Değerli arkadaşlar, hemen burada da salonun içine girmeden bir tuvalet alanımız var. El yüz yıkama yerimiz var. Çamaşır makinesi alanımız var. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde seramikleri döşenilmiş. Mermer görünümlü porselen seramik kullanılmış, açık renk. Tabi salon kısmına geldiğimizde 120-60 porselen seramik döşenilmiş. Tabi hemen ön tarafta verandaya çıkış için güzel bir sürgülü kapı verilmiş. Kalorifer sistemleri döşenilmiş. Televizyon üniteleri hemen hemen her duvara konmuş. Hem buraya hem karşı tarafa. Tabi burada daha güzel, daha iyi bir çalışma yapmış buraya. 2000 santigrat dereceye dayanıklı turbo kazanlı güzel bir şömine yapılmış değerli arkadaşlar. Gördüğünüz açık renkler Çanakkale taşı dediğimiz taşlarla dekorları verilmiş. Doğal taş malzeme kullanılmış. Üstüne siyah granit, antresit boyada, üfleme yeri de gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir şöminemiz var. Karşı tarafta da ışık aydınlatma için güzel bir pencere konulmuş. Salonda, koridordan çıktığımızda bağlantımız kesiliyor. Güzel bir kapı konulmuş. Tabi burada kısmen ayrı mutfak diyebiliriz. Mutfak kısmı girintili bir şekilde konulmuş. İstenilirse buraya bir mini bar yapılabilir. Onu da artık yüklenici firmayla konuşulur, halledilir. Açık mutfak kullanılmış, gördüğünüz gibi lake malzemelerden mutfaklarımız mevcut. Tabi fırın yerimiz burada. Tezgahımız granit tezgah, çelik evye, bulaşık makinesi yeri buraya düşünülmüş, set üstü ocak kullanılmış, dablumaz yerimiz burada, mutfaktan da çıkışımız mevcut. Buzdolabı nerede diye sorar iseniz buzdolabı yerini de hemen şuraya düşünülmüş. Tabi yanında da çok amaçlı raflar kullanılmış. Son derece geniş, güzel, ferah bir villadan bahsediyoruz. Aydın Didim Fevzi Paşa mahallesindeyiz. Denize sadece ve sadece 200 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Birinci kata çıkacağız. Dubleks tarzı villadan bahsediyoruz. Alın kısımları beyaz, üstü siyah mermerler olmak üzere güzel basamaklarımız var. Işık aydınlatma için de burada gördüğünüz gibi güzel bir pencere yapılmış. Spot lambalarımız mevcut. Sensörlü kare korkuluklarımız, alüminyum korkuluklarımız da mevcut. Üst kata çıktığımızda güzel bir antre alanımız var. Antreyi aydınlatmak için de gördüğünüz üzere burada yine ışık aydınlatma için pencere düşünülmüş. Çamaşır makinesi yerini buraya düşünmüş. Gayet de güzel olmuş. Hemen birinci yatak odasına geçiyoruz. Birinci yatak odasına geldiğimizde vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları. Dolabı bu karşı tarafa konulacak. Alçı çalışması var. Ortaya da güzel bir avize.
Tabii aynı zamanda Fransız balkonumuz diyelim. Yani Fransız balkon değil, normal balkon, çok kullanışlı değil. Ufak bir balkonumuz var burada. Tabii Aydın, Didim, Fevzi Paşa mahallesindeyiz. Güzel bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Birinci odamız bu şekilde. İkinci odaya gitmeden hemen genel banyomuza geçelim. Genel banyoya geldiğimizde 150'ye 150 temper camla duşakabinimiz mevcut. Gördüğünüz gibi tuvalet alanı hemen şuraya, klozet alanımız mevcut. Karşı tarafa da Hilton dolabımız düşünülmüş. Üzerindeki seramik evye, tabi aynası vesaire. Kapının arkasında da gene çamaşır makinesi, termosifon yerimiz mevcut. Hemen şimdi ikinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde son derece geniş, ferah bir yatak odası. Tabi zeminlere baktığımız zaman parke, yani seramik görünümlü parke bunlar. 10 milim kalınlığındaki parkeler son derece kaliteli, güzel bir şekilde yapılmış. Vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları. Ön tarafta bir Fransız balkonumuz mevcut. Karşı tarafta da balkona çıkışımız var değerli arkadaşlar. Televizyon ünitesi her odada mevcut. Gördüğünüz üzere televizyon sistemimiz mevcut. Ben banyolu demiştim. Sinan kardeşim banyoyu da size göstersin. Denize sadece ve sadece 250 metre mesafedeyiz. 250 metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil, geniş bahçeli, özel otoparklı bir villa sunumu için gelmişiz değerli arkadaşlar. Şimdi 3. yatak odasının içerisine geliyoruz. Yola cephe gene Fransız balkonumuz mevcut. Yatak başları gene vavyen şeklinde düşünülmüş. Gün ışığı, led ışıklarımız mevcut. Ortadaki tekli avize ve spot lambalarımız mevcut. Değerli arkadaşlar, Miraç Emlak olarak bugün zamanımızın büyük çoğunluğunu Fevzi Paşa'ya ayırdık. Bugün hem 300 metre arsa içerisinde hem 250 metre arsa içerisinde 2 tane videomuz olacak. Tabii çalışmayı seviyoruz. Yağmur da olsa, kış da olsa çalışma gerçekten bizim içimizden geliyor. Biz de diyoruz ki yani 10 milyon, 15 milyonluk evler değil de orta direk, gerçi ülkemizde orta direk de kalmadı. Herkes ev sahibi olsun. Elimizden geldikçe uygun yerler neredeyse biz de orada oluyoruz. Yani insanlar bizi arıyor. Denize yakın olsun. İşte denize sadece 250 metre mesafede tam müstakil, tam bağımsız, kimseyle bir ilişkiniz olmayan kat mülkiyetli ve iskanlı güzel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak biz daha inşallah daha sizlerle uygun villalarla buluşacağız. Tabi fiyatını merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı 6 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. 6 milyon Türk lirasına 3 oda, 1 salon, açık mutfak, şömineli, özel otoparklı, tam müstakil, tam bağımsız, denize sadece 250 metre mesafeye olan bu villaya sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.